Apa kabar, Daeng Najai? Kabar baik. Katte, Daeng Nai? Alhamdulillah. Tapi sebenarnya sehat, tapi tena na walafiat. Oh. Ya, mana kamma di? Rammusu'. Tidak sempurna sehat. Tidak sempurna. Oh, iya. Amma'ungku injo ri subua injo, ka'de kamma. Bayangkan appayunga messa bellu. Nangkana tau, "Ngapa batuna allo kara'-kara'?" Iya. Iya. Rammusu', rammusu'. Rammusu'. Bahasa Makassar anjo di. Iya. Demam, ya. Iya. Punna demam, bawang. Demam. Punna rammusu' kolaborasi kapang di? Iya, iya. Bambang dingin. Bambang dingin, iya, panas dingin. Ah, kita nih. Dispenser. Of course. Kalau Detol bagaimana? Nah, Detol lah, karena tahu Detol ini kekurangan sikili. Apa sih, ya? Kekurangan Detol, tapi parisi gigi, parisi porasi. Oh, apa ini porasi? Injo tampa' gigi. Porasi. Gusi. Gusi. Gusinya. Oh, ngapa? Oh, kurang vitamin C ini. Genre dinne. Iya, iya, iya. Oh. Goyang. Iya. Baik, jadi tapi kulle ji kuusahakan kelong. Iya, iya. Iya, punna kisah. Di kopi-kopi saja. Ngapa? Ah, jari passibuntulanta anne. Kelong-kelong apa rong anne? Iya. Iya. Teboro jandaya. Iya, nakana tau anne. Kan sa'ri bambang. Iya. Sa'ri. Tapi siapa ni sabun na jallo tu? Tena napalluki sallang kopi. Iya. Jandaya tu kammaya. Sayur. Kiri tappu-tappu. Iya. Jadi, kelong-kelong rong anuanna. Iya, nakana tau pembukaan nakana rimba-rimbaya. Iya, iya, iya. Rimba-rimbaya. Iya, iya. Hai. Iya, na bismillah kana kauru kelong, uru pakaramulanna, na kelong sai antu tawa pale. Nakelong sai sagenna itette tallu, tala pammaparang mangapinalanga sulu kelong. Ka punna kairiki pakalukkanang mami. Cocoki. Katte mo lambusi. Iya. Alleka kelong tonja, anne manna tuna manna sarroka maseko, manna taena matadonga dile. Otomatis dong. Kamu kan betul tombol nih. Manna taena kelong tai katanea, kelong-kelong kinne kau tena tau jalan tapa. Jatena maraengka capinna naralle. Iya, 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 iya. Rewa ko tola. Rewa ko kua. Manake torong poteng, eh? Jadina. Lakadia tonja, bene tau kelami kabella, kabella pilapanna, makuri-kuri matongi andi. Kamma balla maki. Makkuring-kuring kana tena pattujunna, ka punna tena pattujunna kapauang manjamang. Nagalle tu jari kabonde-bondengangku. Oh, sebelumna roso. Sebelum ta'ba'bas. Iya, le'ba'mi nakke mate-mate aku nakke punna bonde-bonde. Pagioki Dettola. Iya. Nakalle sai, nakke basa-basa rui tassikede-kede, bari ballaya montolongan nila. Bori bellaya kabara' mae-mae tonji, tala kusuroko ero' kusuro jako tea. Tala kukana mone kanu sassa' lalang. Cocok kita, cocok. Jako menyesal, nah? Ya, jangan menyesal. Apa sih kilo-kilona sassa' lalang atau sassa' lalang atau? Iya, tena memang nariolo. Bukan tonji manjini mappilang nasi. Iya, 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 iya. Dettola memang. Amanda. Apa tuh lah? Amanda. Apa itu? Injo mange. Ala renjo, oi. Apa? Apa dah? Apa tuh, ya? Lari kapan? Ada domba gitu. Pagari-gari ro. Injo kata palaga, alle palana cina na bolaenga batanna, iya tolalo mantanangan ile. Iya tolalo kodi disanga loro cina, iya kamana bolaeng batanna mana intangi cucoranna. Katena kunai kaira teina baku. Memang. Kakorotto. Nyai matau. Elele. Kakoro. Akkana sikali tong. Iya minjo, nakana kukana passabakkana ikau, kupanra memang matolongan ile. Ka langsung serangan mendadak tau. Punna mantona kawatturingi panggaukang, ko kalau kusuro ko ero' ka kusuro jako tea. Tala aku kana mone ko sassa' lalang. Tena jang suroko. Angngapa memmone? Anne kale balle-balle baka mataina sampeang masatau allangi mange andi. Allemi mange ammatei pasenna, kepo sabiri pamatea amminroi mange-mange tena nagappa pamai gelli kamai nakke. Keciaki. Apuji aleng. Kana-kana ketajinnai. Napaleceang kamma. Malas deh. Ara usayang. Ferrari. Alleka apa gaga alle kupangaruka tasungega tunggala bangngi punna andikku todong mapale. Kami kurang karatonda tola. Sallomi pingsan, tapi tadi naik. Lama ko minne nakuboya ka biasa na tala kusuro ko ero' ka kusuro jako tea. Nakubisiki nakana ri nakke, "Oi, de' tola kau cuek deh." Ore, ore, ore. Apa di ramus? Bella ko ramusu. Sah, lari lo. De' tola cuek. Ammuno nakkala de' tola deh. Alle katu anre-anre parapang di. Kulle bana mangaribi nacinika poeng sede. Nacinika pore anggadengi cewekku, ka kukiaki nate cewekki kurenrangi poeng teai. Ikamallaki beneku inroang mange-mange. Le'baka, le'baka, le'baki ka. Tenaja. Gassing are. Mallaki lentengi tano. Kana malebu-lebu na mapute. Iya, iya. Tadi tu, apa? Tadi tu gambarang. Ya. Agaro. Pano. Kada pura paro. Iya, ko tuju tea, mina ko tuju era, tuju mappalinga-linga, tuju makana mantorong galle. Tuju makana manna naminya mange sapara-para namane iya tamakungai iya tu pataja iya kalenna galli latea memang. Apa gitu lah? Tena kau mbak. Apa? Iya, kata pate, minaka sudah lama habis ikan betommi, jangan begitu, dikile. Jangan begitu ya, jangan begitu. Jangan begitu, kau pura-pura kau tidak mau, ternyata tea memang. Kamma teaja kucina' todong, ikayumo tonji pongoro' kale-kalennu. Edena. Atteppa bali di. Iya. Mari kita nonton lah. Iya. Jari kelong apa sih? Sara. Bahasa. Ya. Alleka kelong-kelong anne kau tena tau, ja bedeng ilananga jina ka ilananga jina tena maraeng. Iya, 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 iya. Iya. Ada mauna. Iya. Cuek deh. Malas deh. Cari mako pindo maraeng. Alleka punna makkamari pamaika anjo bidang deh, nakke ri pikirang anu ko ri pikirang nu pauang tonga tabe karaeng, nakapada injo langa dindiko iya langa sangaya ko pauang tonga. Ala kita ngadang ende boya maraeng, ala tu dingi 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 liko ri maraeng dikini dana ina ake bela tunalele andi ina pau-pau sikutu sibatu balla. Ae, kode na tongan. Kaya apa jo je'ne ka bahasa? Iya, iya, iya. Itu bahasa, bahasa, bahasa. Ada tolu. Alleka mara-maraeng mantoangi kau tena dende. Nakke lamuang asangoe kau lamuang ansoe ka tau tea mantodo inakke mutadeng tabe karaeng. Nakapada injo langa dindiko iya langa sangaya ko tea mangatommi. Alele cilingi dengene parallakengku ala tu dingi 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 liko punna tea sudah lama abisi dekale bangatommi. Andi, jangan begitu pura-pura tidak mau. Arragada. Ladang rai. Tahu. Alleka punna nia' tau dinging karamusu dende, nakke sipatanga le'ba' ko sipatanga le'ba' babanna jingku andikku lai bombonna, pa'pa'ina ko ilo bengero, kiaraga mengele ko bambanna jingku. Alla biasana ji nakke nau'rangi, alla dingi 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 liko angngu'rangi jambe tu mahangi tu sipatang le'ba' andikku, punna kuboya batena angngai ri nakke. Oh, iya, Pak. Iya. Angngu'rangi, ya. Ya. Punna tena. Ya, tena mutu. Kodiku. Punna tena bajiku, kodiku tosseng. Baji' lagi. Iya. Apalagi Leka tallu taummi matenna ko tumbammi dende, nakke batu je'ranga, nakke batu je'ranga, nakamaija kusa'ring bombonna, pa'ba'ina ka ilo bengero, kamai bagi jari tentu bagi sia nako nakamaija. Bagi na iramana ini. Anganu, apa kumuru suma? Ya, apa rem? Iya. Leka passurona mi nakke ri baine. Dingi, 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 dingi. Alle, aduhai adikku sayang. Oi, aku cinta mi kepadamu. Adi, apa kau minta apa engkau yang kekasih? Ah, pas. Iya, iya, iya. Le'ba' sallo kutanya. Apa yang kau minta? Apa yang engkau kekasih? Asik. Bagaimana itu, Sinar? Iya. Ketawa ki dulu. Sedikit mo. Sedikit mo. Alle kusareangko nakke nyawaku dan nupantamaki bedeng ri laga-laga nuka iri bale nuka punna katanungai bombo napa'baine ka ilo bengelo. Jaraga mengele ka punna ta'attai nanungai. Alle kapaka-paka mamintu mange, alla digi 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 digi. Poi nakana tea kalenna, poi nanjari pappikatunna, andikku kanre sitepa pallu celara teanna. La ilaha illallah. Angngapa nih pattoa? Teaja memang. Orena teaja. Enak aja. Nanti, eh. Kalau la mandi, saya maki mandi satu la sumur kita berdua. Ayo, sumur di rumah, ya. Sama-sama ki a'je'ne', sama-sama ki assabu, pada ki lipa', pada ki mammuang sedro. La, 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 la. Mandilah. Begitu memang anak pedagang, kotor bajunya cuci sendiri. Passammi kotor, passammi. Itu memang tipe hati cuek deh. Malas deh. Napadang gantang rinna katanu kacura banderang di nakanang-kanang nigigi na mattompo kurung. Ah, betul. Nakanang-kanang nibina mattompo kurung. Oh. Banyak artikulasi. Air di laut berwarna biru naik ke kapal ke tanah Jawa. Apa tuh main lo? Loa, loa, loa. Apa tuh? Kalau itulah. Ada tangala bellai butta Jawa, nasipanna cidolanga, ada kabambang iji maricaya battu mange. Ulangi ro, ulangi ro. Ada tangala bellai butta Jawa, dinnoji, ada nasipanna cidolangang, kabambang iji maricaya battu mange. Kemana? Mana si Bapak itu lah? Apa reppese' cinnana, namamae miri nakke, nakana kapa, aduhai cinna mantomma. Apa ke aduhai? Aduhai. Laku pinrani, laku kukelli, ale lagu-lagu maraengang nampa kingkelli, lagu-lagu anyamanga. Ya. Nyamana teh nyamang. Ada nyaman toh. Nampa uangi nanassu, napatutuji nalarro tolonna kukopi, nakana, "Oe, cuek deh." Oe, cuek. Oe, oe, kamu cuek. Tapi kau di pusat kau mana? Mati-mati. Nampa-lampa ri tu padang galle, napauang mae amma'na teakissa. Allo. Nagai napa naga santai gareng. Kok? Teaki sallai nakke bambang ma'ri boko, punna bambang pakasia'nu ngalli ko lipa' nampa je'ne', nadinging-dinging perasaannu kamu. Dinging perasaan kamu. Itu orang di luar. Apa suku itu? Apa suku? Lele, bukan, maksudnya. Punna le'baka nurasa annie, sagilimpuruki bukungku, apa-apa pakamma. Lele, lele, lele. Anu, anu, udah bilang. Apa-apa kamma pa'ri, ri lalang nyawaku, taparisa, nakukepo, takepoa, nakuarri. Apa-apa kamma ikatte kunawa-nawa. Ai. Kapunna baine setengah-setengah mantong, ya. Oh, jammeng. Ora kabulawa. Kana mose. Alle katanjana cideng toa-toa galle, pukkulanni kuru-kuru mika nyawana. Mangang apa nyawana? Mingka nyawana kangana bete turung kaya, turung kaya, punna ngodo tantumi malla'-malla', punna dettola tea laloki sayu. Teako, teako sayui, nadettako. Nadettako. Punna nisayui, nalleki ri tikungang. Kappami. Tidak boleh dipercaya ka balla. Ya, konjo balla. Ritipoi ngalle. Mose batu rate. Apa kabella-bella? Apa? Apa? Lere tomma anne sunggu galle sunggu kamma kajaping kucinro ri Uru-uruna bongkai ya, bela. Balirina. Rumah tongi kan pernah bongka itu. Tinro ri bongga lappa langgere singkulukku, tinro lalo mako naung teako losong-losong. Nuasseng mantu inakke paccambe' ro. Apa nikana losong-losong? Nusu-nusu. Pada tonto paccala. Paccambe' rokang. Bukan anak kita datang kamma itu. Ada motor kan naik di metalong. Tantumi. Itu aku bakal muda. Alleka kamakku minne nakke ammale, nacella matte mau kuda salam mama. Cella sama-sama. Nasa'la mama napasai ri kalli'na, karumala ri sebangngi ri dallekanna ballang. Teai toa malla'-mallaki ri manna. Nahargai toi tau. Kamma-kamma anne tena musti toakka tena. Video call. Nakana telpon aja. Alle battu laung minjo mae jalleng kappalana minjo angkana palluki. Api. Naleppusuki na cangkirina Pak Nagas. Manassa naleppusi cangkirina Pak Nagas. Ulangi, ulangi. Palluko kopi ri gintingang tammelona battu laung minjo mae kappala tallung batu. Inrong burina balle-balle pattongko. Inrong burina. Balle-balle pattongko. Iya, sudah kurang-kurang. Sudah kurang. Semangat sekali. Kanamo seng. Jatuh cinta kapang? Kopi anu mo anne kapang? Kopi pappalakkang. Iya, cek. Pappalakkang, ada ji. Iya. Kan tentu seng pappalakkang re. Nanti mengis. Pappalakkana, supaya injo mae agang-agang nakarila motere' bettola. Lengkai. Allaka keremi patanna balla' cinna ma'appalakkana, kajanji sinappe nakumanta tette tallu. Iya, iya, iya. Alleka tette tallu ri subua nakubisi-bisiki andikku nakana manna, "Oi, tayang-tayang mako rodo." Apa jadi bisi-bisiki? Suri attai. Suri attai gara-gara kajadi-jadi. Oh. Alleka jadi-jadi nakke kamagummang andi alusuka mabaranni bodo kallong nakke porawai pungkunna. Alleka manna toa nakke manna dokong katakkana sing majina garu-garuna kusarringa matakkana langngalle nyawa. Keppoki mae pungkunna. Alleka iya pasa nipajalla iya ngalle palateng iya manginung kucini je'ne' pakkalimomora kakamana mitu gauna najalla mako taua canga-canganu batenu ngerang pammangi. Alleka punna ngallako pammayang di teako kasara dudu alu-alu sinaung na teaka bateangi. Cocok, ya. Alleka kaleleang manna kenrai galli kabuarang apa kalari lani kago poeng nampa tena janang jari dende. Oh, kamma tisiri' lompo tau. Apa bae? Sodo. Eh, jodo, jodo. pauangi naung amma'nu andi. Kalle bisiki bapa'nu anjo Daeng Tola cinna dudui lamatoang kamatoangku nakke rioloa balalana ji namate na ri bokoku sa'ring kuttui napapagosi. Iya, le'ba' kodia. Sapa-sapanna Daeng Tola. Biasa, matoang baji'. Lako teako sare ilussang disaremi tene pamai kega pasallona napakulleki sicini. Kucini' nakke makkala'na kujanjanna tammurina kapada halapa nia' kana nao'rangi mala. Kananta kamma. Sudah janji lah. Alleka kereppi allo nubattu ndi janjinna nunurupai laloi sallang bulang nampa tena jako toa pa'risi lalangi nyawaku reke-reke memang tonga ikau minjo kuruntu' kunawa-nawa. Alajakki. Alle tarokongami nagarring, tagarringami naroko punna andikku bene natiwa-tewa ri kodia. Alle punna bunting tamangi amma' nilekka tala totongastonna kodinya nyawaku masilama mappajarang. Padahal apa yang kau minta? Apa yang dikasih? Maka apa pagilingi nyawana Daeng Tola? Sabari hantu. Tola memang. Manda. Alle kateako sare ilussa disaremi tene pammaja tujummi bulang nakawaru sumanganna. Alle kasumangana sumangaku kamamila lakanroma sigakka montongi punna tama mangngaribi. Tappesereki singara' kan? Ai, kammami. Ai, le, le. Katte atu kapura-pura. Ai, kadampu-dampura. Alle kade nia'mo doengku ndi natatanna meresakku sallo mantoma kapang namintuanga tata'nu. Tata'nu. Tata putih. Alle katata'nu na bapakku tau sisare batakasanna cocona kapang sialle sopo sikali galle. Pasialle ambaji'na. Baji' tena. Tena masalah barang. Alle katte nia' tanata nakke nia'mo tedong kutalleki mae nakijulu barang-barang kale ba'jareki ayo kaya le'ba' tittimi tedonta ikatte poeng ditaya lamappajeko. Alle kania' ja baji'-baji'na ndi. Alle punna setang manggarringi punna tulolo kusa'ring tammatangngaki ri balla'. Alle kau nai' ri dallekang di nakke nai' ri bokoanna kibuntulang nakke ri padasara tangngaya karuami lipa' a'masa natabosi. Apa, apa? A'masa. Asai. Tola memang. Alle napauanga nakke ndikku ri tangallana allo, are tola ganne tu sada punna lampaki ri gamasi ingka kupauang kunne kau teako leko-leko teako je tajanna taba sallangkana battu ri panggaukang. Gampami, gampami. Gampami. Gampami tola. Lanjut gande. Tanteku. Kapang nakapala kamma sitina. Iya, memang. Alasang digampai nakana tantena. Alle nai'-nai' pinjolloanni kunamma biring je'ne' ri kasikeba nakke ri buku tajerekku. Alle punna kucini' daung ledona ndikku nakujalling kareme nakasanna cocokku ndina mintuanga ammanu. Mau. Apa malas deh. Ada maunya. Tola. Ka punna teako cale sikede' di passarae kuri kale nuboli kamama nakke nia' panna kunnambai. Alle napacidakko jamanu napacalla jako tea nakana madoya na mala-mala sakko kapang. Alle katuju tea tuju ero tuju mappalinga-linga tuju mangkana nakke bone lalo minjo mange. Pala-palanna jina nakke nabulanga battanna iya to lalong di dede sadoro cina iya dende. Dede sadoro cina iya. Apa dikana? Anu, tapi kenapa lain di lagu? Ya, sama semua lah. Ya. Alle kasampante nakke sudah lama dihabisi kali betul bika jangan begitu pura-pura tidak mau. Cuek deh. Alle katena kutering dikku mingka nompoki labaku siri-siriku minna punna tala lanjaria. Angngeroi na tea kubuntingi teaiji ka apa pakamma katunia bayuang. Katunia bayuang. La ilaha illallah. Alleka bayuang-bayuangiji empo layang-layangiji kuntu sarige nia' ija bembenganna. Alleka rate kadera bisallang andikku manna kutoa salla panna napakupala naka inranna tallu sa'bua. Tallu sa'bu ri riolo. Alleka tallu sa'bu ji rupia doe' ilalang kocika eroki nikka napakura pa'nikkana. Iyo. Biaya nikah. Alle kau nikka ri balla'nu, nakke nikka ri ballakku, nukana sala tenamo pacceri nakke. Alle ikatte barang pacce ndi barang nia' sigedeta inakke pacce manna lalang tania. Alle kajai tojeng itu kamase kasala limang rapangku nia' rapangku sangkamangku settaena. Semangat. Bettola. Semangat. Bettola. Iya. Kamas. Terus. Alleka apaka kupangngarrukang de'ku mannusukki ri kanangka punna ammakku sallomi ratau rate ri balla. Alle ammasa'na mako naung kaluerakko nilaba nakupaonjoko poeng bari'na papanucini. Ih, naleka bori je. Pangi matanu kakuboko memang toko nia' paeng latangang pangainna. Ya. Ngapa nabilang namono tau nabilang pore ke? Pore ke, ngapa? Pakabang-kabang. Pori jempangi matannu. Ya, kakuboko mako kau. Iya.